Yn ddim ond 14 oed, mae Maddie, myfyriwr o Ysgol Ystradau a aelod o glwb kickboxio'r Siarcod, wedi cael llwyddiant rhyfeddol eleni. Hi sy'n dal y teitlau fel pencampwr agored Cymru, pencampwr agored Pryden a pencampwr agored Ewrop mewn kickboxio pharhaus, sy'n gamp drawiadol o ystyried mae dim ond ers 18 mis mae hi wedi bod yn ymarfer y gamp. Mae kickboxio wedi chwarae ran drawsnewidol yn bywyd Maddie, a tu hwnt i'w llwyddiannau personol, mae Maddie yn llwyddo i ddod o hyd i amser i hyfforddi plantiau deir gwaith yr wythnos. Isabella, aged 12, has had an impressive journey in the world of tennis. Since September last year, she has explored 9 different European countries. Despite being a year young, she competes in the under-14 category and secured her first international title in Tennis Europe's competition in Belgium last August. Starting the year ranked 1,108th in Europe, Isabella has made significant strides, currently holding the 461st position and continuing to climb. Isabella showcased her talent by representing South Wales at the National Wimbledon Finals. Cafodd Sophie, 15 oed, ac aelod o glwb Merlod Dyffryn Aman lwyddiant rhyfeddol yn 2023. Llwyddodd nid yn unig i sicrhau buddugoliaethau ym mhencampwriaethau Prydain ac Ewrop, ond daeth yn bencampwr y byd yn Ffrainc. Gamp oedd wedi sefyddanu'r gymuned gemau marchogol, gan mae hi yw'r marchog cyntaf i ddal y 3 theitl ar yr un pryd. Mae ei pherfformiadau eithriadol, gan gynnwys cynrychioli Cymru ddwywaith yn y sioe geffylau Royal Windsor wedi denu sylw. Yn nodedig, mae Sophie wedi ei enwebu ar gyfer safle ar dîm Prydain Fawr.